Mae'r Grawys yn gyfnod paratoi, yn gyfnod myfyrio ar ein perthynas a Christ, wrth i ni deithio'r ffordd i'r groes a thi hwnt. Nid yw'n ymwneud ar hyn rydyn ni ein rhoi fyny, ond ar hyn rydyn ni'n ei gymryd ymlaen. Hunan aberth, gweddi a thaith agosach gyda Iesu. Mae'r gyfres hon o Myfyrdodau gan gleregwyr o'r Esgobaeth wedi ei gosod i gynorthwyo ein hymrwymiad i gadw Grawys sanctaidd wrth i ni baratoi ar gyfer profiad o'r Pasg sy'n llawn llawenydd ac addewid yr atgyfodiad. Gobeithio y byddwch chi'n elwa o Myfyrdodau hyn ac yn rannu'r dolenni ac eraill. Diolch yn fawr iawn i'r rhai sydd wedi cyfrannu, ac mae fy meddyliau am gweddiau gyda chi gyd ar adeg hyn o'r flwyddyn eglwysig.